Dr Matthews C Mtumbuka, omwe ndi engineer, katswiri pa za internet ndi computer science, business kumpingo, komanso amalankhula ndi kulimbikitsa anthu za tsogolo lawo, pa Chingerezi kumati motivational speaker. Mu programu yathu ya lero tikhale tikucheza ndi Dr Matthews C Mtumbuka. Takulandirani, Dr Matthews C Mtumbuka. Zikomo kwambiri. Ena amakonda kusemphanitsa, nanenso nthawi zina zake ndisanazolowere ndimasemphanitsa ndi Bishop Mtumbuka. Awa amangong'alula nthawi ina iliyonse. Zoona. Ndinu pachibale? Eh, ndi pachibale, ndipo even ma news nthawi zina amazalemba kuti Bishop Dr Matthews Mtumbuka. Ndi nthawi zina amandiimbira foni kuti, "Iwe ukusokoneza dzina langa." Anaija ndi bambo anga ang'ono. Oh. Eh, ndi pachibale ndithu, bambo anga ang'ono, mokuti ndili mwana ndi amene anali ngati role model wanga. Ndinkafuna ndizakhale ngati iwo nthawi imene ali ansembe, asanasanduke bishop. Nchifukwa chake ndinapita ku seminary. Ine sinapita ku seminary, in fact form 1 anandiphunzitsa ndi form 1 anali a headmaster athu ku seminary. Ndimafuna ndikhale wansembe ngati iwo, koma nditafika form 4 basi nasintha maganizo. So ndi pachibale ndithu. Munasintha maganizo, munaonako chani? Mwina mukafunsa amayi kunyumba kuti akumayenda bwanji. Yeah, koma I think china ndichokuti ku seminary kuja nayamba kukonda masamu ndi science kwambiri. Komanso ndinazakumana ndi mphunzitsi wathu missionary, Father John Ryan, amene panopa ndi Bishop John Ryan, mphunzitsi wabwino kwambiri wa masamu ndi science. Ndi zinandithandiza kuti maphunziro anga a science ndi masamu apite patsogolo kwambiri, mokuti paja kumakhala amati Old Mutual Mathematics Olympiad, napikisana nawo regional level mpaka national level. Kanali koyamba kuti ndichoke kumpoto kupita ku Southern. Napita ku Zomba kukalemba ma finals ndi form 3 Old Mutual, ndiye nakhala number 2 mdziko lonse la Malawi 1995. Then form 4 ndinapanganso nawo compete za science. Ndinapanga charger ya mabatiri ya kumudzi. Paja kumudzi kuja nthawi ija tikakhala ndi mabatiri kandi asani kandi bereki, akatha timayika pa dzuwa kuti mwina akatenthedwa Aumeko, kuti ayambe kugwira ntchito. Imverenso nyimbo pa radio eti. Ehe, ndiye ndimaganiza kuti palibe njira kuti mabatiri awo tingapange charge, chifukwa mabatiri awo charge amadula komanso sapezeka Malawi kuno. Ndiye ndinapanga kena kake kamawaya, naikamo zinthu za sayansi, tima diode chani, ndi napanga ma experiment ndithu. Nzeru zimene zimangochokera mmutu ndithu, kapena munali zoti nthawi imene mwapita ku sukulu mwaphunzira za sayansi zikale? Eh, za kusukulu zija tikuphunzira, ndiye ndimawerenganso mabuku ena. Ryan anandipasa, Bishop Ryan anandipasa mabuku ena a science. Ndiye ndikuwerenga amene muja ndinazaona kuti ndikhoza kusintha mmene mphamvu ya magetsi imayendera kupita mu battery kuti ipange charge. Ndiye ndinapanga ka battery charger kanga. Battery imakhalapo usiku wonse kufika mamawa, basi napanga charge, imagwiritsabe ntchito. Ndiye ndinapanga ma experiment angapo mpaka ma graph chani, nakhala number one Malawi muno ndi project yanga ya battery charge. Charger yacho ilipo, ndimasunga ku nyumba. Mpaka na lero? Mpaka na lero. And how, Imandisangalatsa. how old were you then? At that time nali ndi zaka, ifenani 1996, nali ndi zaka 18, 17 going 18. Nali mwana nali wachinyamata. Mwina briefly tangotiuzani mbiri ya maphunziro anu. I know kuti you got your master's degree at the age of 22, 20, around those ages. Tangotiuzani pang'ono za sukulu yanu. Yeah. Mwachidule nali ku St Patrick Seminary. Ndachoka kumene kuja ndapita ku Polytechnic ku Blantyre. Kumene kuja naliko 97 mpaka 2002. Nachita bwino, nakhoza ndi distinction, nali woyamba mklasi mwanga. Komanso mu 1998 ndinali woyamba ku engineering yonse kuyambira for year 1 mpaka year 5. Ndithu maphunziro anga amayenda bwino, mokuti natengapo mphoto zingapo. Komanso anandipasa amati Rhodes Scholarship. Ndi scholarship imene amapereka ku munthu mmodzi maiko 5: Botswana, Lesotho, Namibia, Swaziland, Malawi. Scholarship imene inandithandiza kuti ndipite ku UK. Ntangomaliza, ndisanamalize ndali ndatenga kale scholarship. Ndinapita ku UK, within 3 years ndinamaliza PhD. Mmene mwanenera, I was the youngest Malawian kumaliza PhD ndili zaka 27. Ndi inali news ndithu. Koma chimenecho I think kwa achinyamata ndi chikhale ngati choti atengerepo phunziro kuti ukakhala ndi khama, ukakhala ndi ambition, zimachitika. Osaopa chifukwa anthu ena alephera, iyayi. Ineyo nditatenga scholarship ya zaka 3, naona kuti mwina ndikhoza kugwiritsa ntchito ndalama izizi kungomalizatu zonse. Ndiye napempha kumene kuja kuti Bwanji ndisapange nawo masters? Analola chifukwa ndinamaliza mwansanga, koma ndiye kuti ndimalimbikira kwambiri. So achinyamata atenge kuphunziro kuti ngati ndikuthekera, ukalimbikira zimatheka. I know you are a motivational speaker. Kumapita kumene. Ndipo kumapeto kwa chilichonse mukufuna kuponya ndithu malangizo kumapetoko. Komano before we go deeper into our conversation, I wanted to know kuti you are Dr. Matthews C Mtumbuka. C amatanthauza? C amene ndi Matthews Chinombo Mtumbuka. Bambo anga aliyense analaphunzitsa ku primary, anapanga retire, ndi aliyense amangoti Chinombo, ndi middle name yawo Chinombo. Chinombo muchichewa ndi nkhwazi, eagle, the bird. Ndi ndimalikonda kwambiri because mbalame ija ndi amphamvu kwambiri, komanso imandisangalatsa. Imapita pa mtengo paja kumayang'ana nkhuku ngati ikuchedwa, koma sikuchedwa. Koma ikati yanyamuka siphonyatu, siphonya. Ndipo imanyamula even up to 8 kilograms, ili ndi mphamvu. Ndi ndimalikonda dzina limenelo chifukwa kuti- Chinombo. Chinombo. Ndimalikonda chifukwa kuti limandipasa confidence, mphamvu, chifukwa ndimaona ngati ndine mbalame. Mukanyamuka mwanyamuka. Ndanyamuka, ndanyamuka, ndikhoza kuchedwa. Kunyamukako. Ehe. Koma mukangonyamuka imakhala timing. Mwanyamuka. Ndikanyamuka ndi kuti ndanyamuka, sindiphonya. O, timing mwatero. Ehe. Mwakambapo pang'ono zosangalatsa mu mbiri yanu ija kuti kanali koyamba nthawi imeneyo mutakhoza kuchoka ku Oxford. Ku no ku Northern Region kupita ku Zomba. Ku Zomba. I'm not trying kuchepsa Atumbuka, komano mwina anthu ena amakonda kuti Atumbuka ambiri ndi anzeru, amalimbikira chifukwa amafuna akaone ku Blantyre. Zoona. Nthawi imene yamatero. Iyi ndi example. Iyi Iyi ndi inalinso example. yanu kuti mmalimbikira kuti mukaone ku Blantyre? Mokuti mukudziwa, kanakhala kuti Blantyre naona kale, mwina sindikanapita, chifukwa ndinadziwa kuti apapa ndikangokhoza. Ndinachita kufunsa kuti ndiye mwati ndikakhoza ku Mzuzuku ndipita ku Blantyre? Kuti inde. Oh. Ehe, ndi anatumizira nthawi ija tinali ndi mabasi ankati Express, anatumiza ticket ya Express. Nakwera basi, anandiperekeza ansembe awiri ndi mzanga Timothy Mnigro Harawa. Takwera basi muli Mzuzu muja usiku, kuyenda usiku wonse, nasangala kwambiri. Tafika kuzomba kuja, koma nakhumudwa chimodzi. Tamaliza zonse zija, kena kwene ndimaona ngati pa Blantyre ndi pafupi, ndiye nditipite Blantyre kuti ndi mtunda wina, ndiye ndabwera kopanda Blantyre. Ah. Ndikapitirize kulimbikira. Ndikapitirize kulimbikira. Kuti ndikafikeko basi. Chifukwa ike napita kulimbikira ndikafike ku Blantyre. Chifukwa yokuti mumafuna Sukulu, ndithu mukafike ku Blantyre. For the past last three or four public appearances, like I said kuti you are a motivational speaker, mukuoneka kuti mukulimbikitsa anthu, maka opemphera ndi achinyamata, kuti azitenga nawo mbali pa ndale. Should we say kuti is it a coincidence kuti mwangobwera ndikumalimbikitsa achinyamata opemphera kuti azitenga nawo mbali pa ndale as we are approaching 2025, the timing? Ya, chifukwa chachikulu nchokuti mukudziwa kuti panopa Malawi muno achinyamata ndi ambiri kuposa akuluakulu. Choyamba ndi chimenecho. Ndiye tiyenera kudziwa kuti akuluakulu ena sangaziwe zimene achinyamata akufuna. Ndiye kuti mundalemo, chifukwa utsogoleri wa dziko umagona mundale, ndiye kuti tizikhala ndi atsogoleri ambiri okuti achinyamata mulibe, koma kuyendetsa dziko loti ambiri ndi achinyamata, ndiye kuti zinthu apo sizikugwira. Chimenecho ndicho choyamba. Komanso chachiwiri chokuti kumene tikupitako ndi dziko lokuti la technology lasintha kwambiri, zinthu zikuyenda fast kwambiri. Ndiye kuti ngofunikanso kuti mundale muja muzikhalanso achinyamata kuti azibweretsa zinthu ngati za technology ndi zina zotero. Chachitatu nchokuti ineyo ndikuona ngati kuti utsogoleri ndi ulendo wautali kwambiri. Anthu ena amakhala atakula sanakhale pa udindo, sanapange utsogoleri, koma chifukwa akula, mwina apeza makobiri, wali pa bizinesi, basi ndale zimazagwera basi, koma sali ready. Ndiye ndiona ngati kuti achinyamatawa aziyamba ali ana, aphunzire zambiri kuti akazakula azakhale atsogoleri amphamvu. Timaona ku Ulaya achina Obama aja anayamba kalekale, amayamba ali achinyamata. Ndi ndikufuna kuti achinyamata alowe mundale chifukwa kuti dziko lathu population yambiri ndi achinyamata, komanso kuti technology, komanso utsogoleri ndi ulendo wautali, munthu ayenera kuyamba kuphunzira ali mwana. Let's come To you as a person, mukulimbikitsa achinyamata pano, inuyo munayamba mwaganizapo za ndale kuyambira kale lomwe? Ineyo ku Poly kuja nali napangapo amati student politics, ndale za pa campus, ndale za ma students aku university. Ndale zimambira ku university yetu nthawi zambiri. Ndiye ku Poly kuja, chaka chachiwiri nali mtsogoleri wa ma engineering students onse, kuyambira chaka choyamba mpaka cha year 5. Ndili mu third year nali chairman wa Katolika onse, bungwe la Katolika limati Catholic Student Organization. Kumeneko nali ndikuphunzira utsogoleri, koma utsogoleri wa pa campus umathera pa president wa Students Union. Ndinati ndime nawo, ndinayima nawotu ndale za college. So ninawina landslide, 80 votes, nasanduka president wa Poly Students Union. Nditangolowa mu office ija, within 2 weeks minister wa finance anali Dr Matthew Chikaonda, anakweza fees kuchokera pa 1500 kwacha to 46,000 kwacha, imene ndi almost 3 1500 kwacha to 46,000 Yes. kwacha. Ife tingalipira fees yochepatu. Ife timalipira 1500 pachaka, usati pa mwezi olo pa term. So pachaka inachoka pa 1500 to 46,000. Atatelo, atapanga announce pa radio, roommate wanga Charles Chivunda kuti ukonzekelere kukhala strike. Ine ndi 2 weeks old in office. Indeed, within one hour ana sukulu ali kunsewu, apanga block highway, chani chani. Ndi I to lead that. Kenako kumakumana ndi anduna aboma, tinalemba petition, tinapita kusanjika kukapereka petition kwa Muluzi mpaka fees ija inatsika to 25,000. Ndinali mtsogoleri ndine, ndineyo nasogolera achinyamata kuti pange zimene jakupanga negotiate zonse. Ndiye napanga interact ndi nduna za boma, aku ministry, aku university office, mokuti chaka chimene chija ichi maphunziro sanayendetu, natsika kwambiri, sinakhalenso nambala 1 chaka chimene chicha. Natsika. Munali busy kupanga za ndale za pasukulu. Zapasukulu tsopano. Ndi kenako tamaliza mu year 5, nasiya zimene zija kuzitoleranso kuti timalizenso bwino maphunziro. Koma ndinaphunzira zambiri. So za ndalezi munayambira patali. Napanga ne kwambiri. Komano ku Malawi kuno mwina simumamveka kwenikweni pa nkhani za ndale za serious zimene anthu timazidziwa kuti koma akuti ndi andale, ali muchipani chakuti chakuti. Ndale zanu mukuzichita motani? So ku ineyo tinene kuti ndale zanga za mtima. Tikati ndale, pena tikhoza kunena kuti kuzera mu constitution yathu ya Malawi, aliyense ali ndi ufulu wokavota. Kuti uvote bwino uyenera kusatira ndale zija, kuti chipani chikuti bwanji, chipani chikuti bwanji, chabwino ndi chiti, manifesto zawo zikuti bwanji, upite ku msonkhano ukaone, ukamvesere kuti uvote bwino, eti? Si choncho? Ndekuti pena tikuzonena kuti tonse ndife andale, kungoti ena amati ma active politician, ndekuti amenewo tsopano atenga maudindo andale. Koma ambiri Malawi muno amanena kuti uyu ndi wa MCP, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa UTM, uyu ndi wa Ford, uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa PP, choncho. Ndiye kuti tikuzanena kuti ineyo kalelo na ndinakhalapo mwa Ford, nakhalapo ku MCP kale kwambiri tili ku college. O, munachitapo? Ndinachitapo zimene ndinachitapo. Ndikumbukira nthawi ya Gwanda, I was very active. Kenako nditamaliza maphunziro anga, ndagwirapo ntchito ku UK, ku Shell, ndabwera kunoko ku Malawi. Ndiye mwansanga ndapanga rise into senior positions. Ndiye ukakhala bwana, ndale umayenera, nanga sindiwe bwana, umagwira ntchito ndi anthu ambiri. Za ndale zimapangisa kuti anthu akhale ngati divided chani. Umayenera kuti uzikhala careful, suyenera kuti So uzisonyeza. mumachita ndale mwakachibisira, titero? Yes, titero, titero. Mabwana ambiri amatero. Mumachita mwakachibisira. Maofesi mabwana ambiri ndi andale. You are related to Bishop Mtumbuka. Zoona. And kukatolika kwambiri timakonda kuona akukamba nkhani zokhuzana ndi ndale ndi utsogoleri makamaka, Zoona. kutulutsa mwina zikalata, kuwerengedwa ndithu. Amalawi akudziwa bwino, inunso mukudziwa bwino. Should we say kuti you are also behind mwina makalata amene amatuluka kuchokera kukatolikako? Ayi, olo pang'ono. Ndipo ilo makalata aja, ndipo zikhoza kukhala kuti mwina uli kucheza ndi ansembe lero, mawa mchecho kupeza kuti ansembe aja kuwerenga kalata. Ah, timacheza nawo dzulo, sanandiuze. Mpingo wa Katolika ndiwodabwisa kwambiri. Palibe amene, even amene amalemba makalata aja, si ine, sindimaziwa amalemba nthawi yanji. Ansembe, mabishop ndimacheza nawo, zoona, ambiriso ndimacheza nawo, koma zokuti chikalata Mukulankhula moona mtima zimene mukunena? 100%, 100%. Mulungu ali kumwamba. Mpingo wa Katolika lino uli ndi dongosolo kwambiri. Zimene zija ineyo sizindikhuza, koma ndimakaona m'church muja kuti akuwerenga. Nthawi imene ineyo mukudziwa zakalata, pamene so ine ndimadziwa chimodzimodzi ya mpingo ukamasankha bishop, timangodziwa nthawi chamene kuti wakuti amusankha bishop, koma kumakhala kuti process yayitali pamene palibe amene akudziwa chinsinsi. Mpingo wa Katolika zinthu za confidential zimakhala confidential. Simuzaonapo kuti cha confidential cha mpingo wa Katolika chatuluka. Inu munaonapo chatuluka cha confidential? Confidential ndi confidential umene uja, ndi imene imakhala highly confidential. Kalata ija ayiyendesa mu dziko lonse, kuyambira ku Chikwawa mpaka Kalonga, tonsefe sitikuziwa. Sipanga leak? Ayi. Imangodziwika tsiku limene akuliwerenga Sunday m'mipingo. Mamawa ndi pamene sopano timadziwa kuti mabishop alemba kalata. Nde zambiri za mwa zomwe mumagawana ndi anthu zokhudza chitukuko cha moyo wawo zimakhala based on theory. Do you find that easily adaptable kwa anthu monga mmene kulili ku Malawi kunoko? Yeah, ndakhala ndikukamba monga last week komanso sabata ino, ndikumapanga timati ma Rise and Shine webinars. Penapo nakamba za kuti munthu angazitukule bwanji, personal success. Penapo nazakamba za utsogoleri. Ndimaphatikiza nthawi zonse, ndimaphatikiza theory ndi practical mu kuzera mu ma examples. Ndimapereka ma examples a zimene ena apanga komanso zina zimene ineyo ndapanga, chifukwa ineyo ndapanga zinthu zambiri. Zimene zimandikanika kwambiri ndi za masewero, sports, koma utsogoleri, mabizinesi, kuyendesa makampani, chani, ndiye ndi ndi experience yambiri kuti ndimatha kugawana ndi anthu ena. Ndiye ndimaphatikiza theory ndi practical zonse. Do you agree kuti za mkalasi ndi zina zimene mmaphunzira ku Poly, kaya ndi kuti PhD ndi zina, koma mukabwera pa ground ndi nkhani ina? Do you agree I with that? agree, I agree very much, because in fact monga class mwathu engineer tili ndi forum, ndi nthawi zambiri timazaseka kuti akuti kuti information imene taphunzira engineering ku Poly ija, ndi how much of it are we using on the ground? Ambiri amazanena kuti not more than 10%. Maformula tinaphunzira, maformula ovuta kwambiri. Ine formula imene ndinagwisapo zaka 5 zatha sindikumbukira. So zambiri ndizokuti tsopano zili on the ground, chifukwa chake amazanena kuti waphunzira ma university, wamaliza, pano wafika ku ground. Tsopano imene munena ndi amene amati university of life, umoyo pa Uzileno ground. Life life yeniyeni. Ndi university kumene. Chifukwa chake anthu ena muona kuti alibe degree koma ali ndi nzeru, kuthekera kuposa oti ali ndi PhD. Zimaoneka, zimachitika. Inu muli pati? Ine Muli pati? Ndikuyesera kuti ndichoke. Ndakhala ndinali ku university, ma universities, ma degree namaliza msanga 27. Ndamaliza, nayamba university of life kuphunzira ndithu. Sinapange graduate, koma ndikuphunzira university ya pa ground. Ndakhala ndikuphunzira nditi zaka 27, pano 46, ndiye kuti kwatsala pang'ono ikhale 20 years. Graduation sindizowa ibwera liti, koma ndikuphunzirabe, ndili mkalasi. Muli university ya pa ground. Ya pa ground. Mutathana ndi yawo. Ehe. We'll come back to that. Right, thank you. Komano you have made many statements in the public zokhudza imfa ya Dr Saulus Chilima, yemwe anali wachiwiriso kwa mtsogoleri wa dziko lino. How close were you to Dr Saulus Chilima? I was very, very close, especially from 2010 and especially 2011 he recruited me to Airtel. Anali bwana wanga, ananditenga kuchokera ku Maswitch kubwera ku Airtel. Ndinali IT director, iwo anali bwana wanga ngati managing director kapena CEO wa Airtel. Ndiye nthawi ija ubale wathu unali mwina patatu kapena panayi. Woyamba kuti anali bwana wanga ku office, chifukwa kuti ndimapanga ripoti kwa iwo, timagwira ntchito limodzi daily. Komanso nthawi yomwe ija ndi pamene 2011 anapanga register kuti apange PhD ndi Bolton University ya ku UK. Ndi university ija imagwira ntchito limodzi ndi MIM yathu ya ku Lilongwe kuno. Ndiye MIM ija nthawi yomweyo anati andisankha kuti ndikhale mmodzi mwa ma local supervisors ana school ya PhD. Ndiye mwa coincidence anandipasa ana school atatu, Dr Peter Matipwiri, Dr Paul Kulemeka ndi Dr Saulos Klaus Chilima. So atatuwa ineyo ndimathandiza pa PhD ngati local supervisor. Zinachitika almost same time by coincidence. Ndiye mumapanga supervise bwana wanu? Iye ndi kuntchito amandipanga supervise, kusukulu ndimapanga supervise, koma timasintha ndithu mipando bwinobwino. Ndipo nthawi zina would joke kuti, "Ah, iwe usapange zimenezo." Ndine bwana wako. Ndine bwana wako, yeah. Koma no, we were able to separate bwinobwino. Thirdly, mwakambapo ubale uwiri. Yes, wachitatu ndi wakumpingo sopano, ku Katolika, chifukwa timapemphera mpingo umodzi, komanso tinali parish imodzi ya pa St Patrick's Parish. Ndiye kumene kuja timakumana masiku almost every day, because nzanga uja amapita ku church every day, every day, Monday mpaka Sunday. Ine pena ndimaphonya. Ndisaname kuti ndimapita daily, iyayi, mwina katatu, kanayi, ndimayesera, koma iwowo sajomba amenecha. Kumbali ya ndale, how close were you? Kundale, mbali ya ndale, choti anali mzanga komanso amandipanga mentor. Akuchoka ku Airtel, napempha kuti akulowa ndale, napempha kuti ndifuna nese nzakhale CEO, MD, bwanji muzindipanga mentor? Ndiye tinagwirizana kuti every month tizikumana mu office mwawo. Ndiye ndimapita ku office mwawo every month. Ndiye ndikamapita imakhala general catch up, one hour, nthawi zina 30 minutes. Timakamba za ineyo kuti ndizakhale MD, which I achieved later. Timakamba za iwo, timakamba za ndale. We kept talking about politics. Even asanayambe chipani, akuganiza kuti ayambe UTM, anandifunsa, "Ndifuna ndiyambe chipani, kuganiza bwanji?" Ndi we talk. Oro akulo asanalowe mboma, anandiuza kuti ndifuna ndikakhale vice president. In fact, imene sikutinso amandipemphaso, amandifunsa iye, anati apanga zonse atayanja kale, koma I was one of the people that at least I was lucky to know in advance and koma nasunga kati chinsinsi. So Anandifunsa kale. you were able to share china chilichonse pa nkhani zokhuzana ndi ndale? Zambiri, ndiyene kuti zambiri, zambiri kwambiri, because ngati anandiuza inali cha January, anandiuza a month or two asanapite kukapanga ma nomination ndi Peter Mutharika. Anandifunsa, "Umaziwa kusunga chinsinsi?" I said, "Yes." "Ndukayima ndipita." I said, "Are you sure?" I said, "Yeah." And it was one of the heavy secrets that I've had to keep. Even my wife didn't know mpaka anakapereka ma papers aja. So I was humbled, and then munthu akakuza chinsinsi chachikulu chimakupasa, umayamba sopano kukula, umayamba kudziwa kuti ndiye kuti sindingaphonyenso, iya, sindingaulule. So at that Muli level ndi zinsinsi zambiri pandale, osati zina, komano zinsinsi zambiri pandale zimene mwina late Dr Saulos Chilima anapangako share kwa inu ngati nzawo? Sindiziwa ngati nzambiri, koma tinene kuti timacheza kwambiri. Ndithu ndimapasa advice nthawi zina. Nthawi zina kumakhala kuti mwina anthu kunjakuwa kuti, "Ah, koma VP aja mwina anatiyankhula." Nthawi zina ma munthu ja, he would be silent. He liked to be silent. He would think for a long time before he takes a decision. Ndi anthu amakhala akuyembekezera, "Atiyankhula liti? Apange decision?" Ndi ngati mmodzi woti anali nzawo, anthu nthawi zina amabwera kwa ine kuti, "Akauza bwana aja tiyankhule." Ndi nthawi ngati zimenezo ndimapita kwaza kuti, "Ah, koma anthu akuti mwayankhuletu." Ndi amaseka kuti, "Ah, ah, nthawi ikwana." Ndikumbuka one time I even kind of pressed him. I said, "No, now you have to do it." Still he didn't do. He was a master of timing. Amadziwa when to do what, amadziwa when to do what. Nthawi imene anabwera ku mtundu wa Malawi kuzafotokoza za agreement imene inalipo pakati pa chipani chawo cha UTM ndi MCP, tikupita ku chisankho cha 2022, 2020, before making that announcement, anapanga mpon approach? Did you discuss anything before that press Before briefing? that press conference, I'd met him two, three times. We talked a few things, but that's a story for another day. Umu ndi mmene tikuchezera ndi Dr Matthews C Mtumbuka. Tipumire kaye pang'ono, tibweranso posachedwapa. Timakamba za ubale wanu ndi malemu Dr Saulos Chilima, makamaka pa nkhani za ndale. Zoona. Ndimafuna tisanabwereko zama kwenikweni, pa nthawi ya misa ku St Patrick's munafotokozapo kuti imfa ya malemu Chilima yapweteka kwambiri, komanso mwina ntchito imene amagwira pakufunika achilima ena 100 kuti mwina afike pamene iwo anali. Do you see anyone ku Malawi kunoko kufikira pa pamene achilima anali, komanso mmene amaziperekera pa ntchito zawo mbali zonse? Kuphatikiza pandale. Panopa palibe amene ndikumudziwa, palibe. Munthu uja tinkadziwa kuti ndi munthu wa amene ali ndi mphatso zambiri zapadera. Tinkadziwa zimenezo, tinkadziwa, koma chichokereni pakati pathu ndi pamene tadziwa zenizeni. Even ndipereka example ya kumpingo kwathu. Kumpingo kwathu kuja tinkadziwa, ndipo tinanena, limunena, nanena kuti munthu uyu tivutika kuti tikwanirise gap imene atasiye kumbali. Pali zinthu zina ankapanga pa parish paja za mwachetechete, ife sitinkadziwa. Timapita mu church muja, nthawi zonse kumakhala maluwa abwino, okongola, odula kwambiri. Nobody asked kuti akuchokera kuti maluwa awawa, osadziwa kuti kuyambira 2006 pamene anaka ndi 04 or 06 akubwera ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre, amagula maluwa a mchurch every week. Sanauzepo aliyense. Amene amadziwa mwina anali ansembe okha. Ndipo pompano napanga misa ya memorial, Madam Mary Chilima ananena kuti iwonso sankadziwa, adziwa malemu atapita kuchoka pano. Ndi chisanzo mwa zisanzo zambiri zokuti munthu chamapanga chilichonse chimene amapanga, amapanga pa level ina. Ndiye kuti timpeze munthu ngamene, chachikulu nchokuti maganizidwe mmene amaganizira munthu uja, would think very creatively. Mukakhala ndi chiphinjo kapena problem, how he would solve it, oh no. Even when many would think now this is impossible, he would just go around it and bring a solution that looks very simple, yeah. So mukuona kuti palibe wachinyamata amene angatuluke, angakhale pandale pakadali pano to fill that gap? I think that when there's a gap, it always has to be filled, but it not be filled to the level of Saulos Chilima. Mumakambira napo nkhani za ndale mmene mwafotokozera m'mbuyomu. From where we stand, chipani cha UTM chimene amatsogolera anali anzanu malemu Dr Saulos Chilima, panopa chikuoneka kuti chagawikana. Mukuona kuti pali yankho la vuto lomwe lili mu UTM panopa? Ine ndikuona ngati sindikudziwa kuti tikuzanena kuti yagawanikana. Mwina okay, pali anthu osiyanasiyana Inu amene mukuona kuti zili bwinobwino? Kugawanikana Yeah, it depends. Ndimafuna muyankhe kuti mukuona kuti zili bwinobwino ndithu ku chipani cha UTM? Chipani chilichonse chimakhala ndi mavuto, even za ku America, ku Republican, ku Democrat, kulikonse kumakhala mavuto. Koma manena kuti okay, mwina tigwiritse ntchito zimene manena zokuti kugawanikana lo mavuto, solution ndiyo tani? Ine ndikuona ngati kuti mtsogoleri wachokapo mwansanga, even kubanja, bambo amwalira mwadzidzidzi, ndikuti banja lija singakhale chimodzimodzi, ligwedera kuti ah, amene atsogolera ndani? Amene azipanga zinthu zindani? Ndi mwina ndichifukwa kuti mwina pali kugawanikana, koma yankho mmene ndikuonera ndilokuti papezeke mtsogoleri amene anthu onse akumfuna muchipani muja, anthu onse akugwirizana naye, komanso akhale mtsogoleri woti anthu akhoza kumvera, mtsogoleri woti akhoza kupitirisa legacy ya Dr Saulos Klaus Chilima. I think akapezeka mtsogoleri ameneyo, ndikuti mavuto amene mukunenawo, I think akhoza kuchepa. Mwina poyamba ndifunse motere: mukumvetsetsa bwinobwino zimene zikuchitika ku chipani cha UTM? Ndikuzisatira, ndikumva, ndikuzipanga study, ndikumaziyang'ana. Pali Ndipo mukuzimvetsetsa? Ndimafuna pamenepo kuti mukuzimvetsetsa. Ndikuona ngati, ndikuganiza kuti kodi alipo munthu amene amazimvetsetsa? Ndimene ndikuganiza kuti alipo amene amazimvetsetsa. Ine ndikunena no ku UTM. You are a doctor. You are a doctor. I don't think this is a tough question So for you to, kuzimvetsetsa, to kuzimvetsetsa ndi kaulendo. Listening, understanding ndi zinthu zosiyana. So mukuti mukuona, mukutsatira, koma ndimafuna kumvetsetsa. Are you able to understand what is happening in UTM? I think mwa in a simple way, yes. Mukuzimvetsetsa ndithu? Panopa ndakumvetsetsani. Ndipo mukumvetsetsa zomwe zikuchitika ku chipani cha UTM? Yeah. Do you think UTM ili ndi tsogolo lowala Atamwalira Dr Saulos Chilima amene anali mtsogoleri wa chipani chimenechi? Ine ndikuona ngati kwambiri kwambiri, chifukwa kuti now I'm speaking like an observer. Take me as an observer, kuti zimene tikuona, mukati muone, muona kuti chipani chija, itachitika ngozi ija, anthu ambiri inakhuza kwambiri, aliyense, tonse Malawi. Ndi itakhuza, zimene ndikuona zokuti zapangisa kuti anthu mwina tikhuza kunenanso kuti Saulos uja, mzanga Saulos, wakondedwa kwambiri atamwalira. Ankangonda ndikale kwambiri munthu uja, anali friends all over. Koma ine ndakumana ndi anthu kuti akumandiuza ineyo, kundipepesa maliro, akundiuza kuti munthu uja ine sindinkamudziwa, koma pano ndamudziwa. Olena kuti munthu uja ine sindinkamukonda, pano ndikutani? Ndikumkonda. So aina amati sympathy kaya, koma chichokereni cha Dr Chilima, anthu ayamba kuchikonda chipani kwambiri. Akale ena kuti anayamba ku mwina kubwerera mbuyo, komanso ena anyuwani, chifukwa mukuonanso anthu ena akubwera kuchokera zipani zina kulowa mmene muja. Ndiye ndiona ngati chifukwa cha Kuli chimene anthu ena amene akulowa chipani cha UTM? Alipo ambirimbiri. So you follow UTM too much? I don't know whether she said too much, koma I do follow. Kapena ndifunse chonchi kuti kodi Dr Mtumbuka, ndinu otsatira chipani chanji pakadali pano? Munati mbuyomu munajoyina chipani chakuti chakuti, koma chifukwa cha chakuti mwina sima. Panopa ndinu otsatira chipani chanji? Zachidziwikire kuti ndanena kuti Chilima akuyamba chipani cha UTM, ndine mmodzi wa anthu amene anandifunsa kuti ndifuna ndiyambe chipani, kuganiza bwanji? Ndipo sindinama kuti akundifunsa funso limeneli, ine ndimaganiza kuti munthu akayambe chipani lero, chipani chinyamuka, ndi ndimaona ngati kuti it's very difficult. Now munthu uja anagwirapo na ntchito nthawi yayitali, ndinkamudziwa, ndimamudziwa, ndimadziwa kuti akati ndiyamba chipani, akati ndiyamba chipani, two things. Number one, ndikuti wakonzekera, mwina three. One, wakonzekera. Two, amakhala akuchiona chinthu sisi asanachipange. Ama he had a gift to see the future, not as a prophet, koma as a leader, vision. Ama ndikuti wachiona chipani chija kuti in 3 years chili pakuti chakuti chakuti. Ndiye kena kamane kuti koma kuti ndiyambe, I need zinthu zingapo. Ndiye ineyo ndinavomereza zifukwa zake nziwiri. Choyamba, ndimadziwa kuti mkuluyu akamati ndiyamba chakuti, ndiye kuti akudziwa ndipo chitheka, ndiye ndimadziwa. Komanso chachiwiri, ndimadziwa kuti oro nditanena kuti sizitheka, apanga ndipo ndizapanga manyazi. Zitheka. Zitheka, zitheka. So my question now, ndinu otsatira chipani chanji? Mwangofika kungotuza kuti mmene amayambitsa, mmene amayambitsa. What's your point? My point is, Did you join right pamene amakuuzani za chipanicho? Yes, for Koma sure. why have we not been seeing you ku UTM actively? So you see, kumala kuno nkosangalatsa kwambiri, because ineyo, uyu ndi nzanga, akupanga kampeni daily, akumayenda uko kunchewu, kuchitipa, kutiko, daily. Ndikumbukira nzathu wina ndinagwira ntchito limodzi ku Airtel, sinditchula dzina, anena kuti anzathu wapanga zimenezi, bwanji timsapote pena pake, mwina tipeze ndalama tikampase, komanso tipange. Komanso ine I thought as a friend I can just do contributions, komanso ndipeze njira zina. Ndiye nakawafunsa kuti ndingakuthandizeni bwanji, anandiuza. Komanso tsiku lina nazapita kuwauza kuti ndifuna ndipite nanu pa rally, ndimafuna kuti expression of support, komanso kuti ndione nzanga amapanga bwanji. Ndiye ndayendapo nawo kumangochi, kunchewu, ku Blantyre, malo osiyanasiyana. Nazendapo nawonso ku kampeni, anapita ku Pamisonkhano ya ndale mmapezeka? Ndimapezeka, ndimapezeka. Mona anthu a UTM sinu mlendo ku Ndimapezeka. UTM. Ndimapezeka, koma musayiwale kuti ndanena kale kuti mabwana amapanga ndale, munali ndi munali Mobisalira mwatero. Komano, Mwastayelo. ndimafuna ndidziwe kuti moti anthu a Mwastayelo. UTM sinu munthu wachilendo ku UTM we? Zimene zakhoza kuyankha iwo, koma ineyo chimene ndikunena chokuti ineyo ndapitamo ndithu ma rally muja ngati munthu, chifukwa vota, munthu kuti ukavote uyenera kuti ndale zija uzitsatire. Uvota bwanji usanapite ukaona kuti zikhala bwanji? Mwafotokoza kuti muli ku Airtel munazafunsako kuti akupangeni mentor, kuti tsiku lina lake nanunso muzakhale MD. Kumbali ya ndale, were you at any point Kukambirana ndi Dr Chilima kuti inenso tsiku lina ndimafuna ndizakhale mtsogoleri wa chipani kapena president wa dziko, ndifuna muzindipanga mentor? No, koma mukudziwa kuti choyamba, zinthu ziwiri. Choyamba, mwanena kuti ku Airtel kuja nafunsa kuti ndipange mentor kuti ndikhale MD. Nzoona. In fact, ndisanafunse funso limenelo, ndikukumbukira 2 years before that anayamba kundi ayokha anandiuza kuti ndikufuna ndikuphunzitse kuti uzakhale MD, uzitere, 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 chifukwa munthu uja was very different. Ndochepa amalawi kuti amakuza kuti ndikuphunzitse mmene ungakhale mpando ngati wanga. So kumene kuja nzoona. Ku mbali ya ndale sinakambiranepo za succession, koma mmene ndanenera, munthu uja amatiphunzitsa through instruction, kuti akuuza mmene akupangira. Koma ine ndikuona ngati amene tinali close kwa Dr Saulos Klaus Chilima, amene anali ndi kufuna, umaphunzira kwambiri kuzera mu kuona mmene akupangira zinthu zawo, kuona mmene akuganizira, komanso by experience, chifukwa ineyo nthawi zina ndikapeza vuto lalikulu kwambiri, ndikaona kuti ndikulephera kulisolva, ndimazazifunsa kuti, koma ndikudziwa kuti Saulos akanasolva imeneyi, ndiye ndimazazifunsa kuti Saulos akanaganiza bwanji? Nthawi zina ndimatha kuganiza tsopano the Saulos style, ndiye imaphweka tsopano. Zimachitika zimenezo. 2 months after his death, that is, mukumatha kumaganiza the Saulos style kapena? Even ali moyo. Ali moyo. Even ali moyo, even ali moyo, nthawi zina pali ma example ena, ma motivational talk ndaperekapo ma example angapo ndithu kuti ndimaona kuti this thing, the way I think, ndayesa ma scenario zonse, zalephereka, ndi pano ndilowe mu SKC mode. Ndiye umazalowa mu SKC mode ndikupeza yankho. Mwafotokoza kuti you have been a member of UTM kuyambira pamene achilima ananena zokuti ndikuyambitsa chipani. Zoona. Ndizoona zimene zikuchitika ku chipani cha UTM pakadali pano? Atangomwalira Dr Saulos Chilima, tinaona chipani cha UTM chabwera poyera kuti tatuluka mu mgwirizano ndi chipani cha ndi tatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Was it at any time kapena inalipo nthawi ina yake Dr Saulos Chilima mukucheza kwanu, mukukambirana kwanu, anakambapo zotuluka mu mgwirizano wa Tonse? Zimenezo za Tonse, bwanji ndisayankhe limene. No, we would want to know kuti mufuna kukamba kuti it was a secret kapena kuti? No, ndalephera kuyankha. Izi zimene Mayeso munthu umalephera nthawi zina, umagonja kuti ndalephera. Apapa mwalephera? Apapa ndalephera. Kuti ansala mulibe kapena ndi nkhani imene mufuna kuyisunga kuti ndiyachinsinsi? Ndalephera. Ndiyachinsinsi. Ndalephera. Nthawi zina zimathandiza kuvomera kuti walephera. Apa ndalephera. Mayeso umalephera Kuti munthu. Funsoli ndilovuta kapena ansala mulibe? Funso ndilovuta. Koma ansala muli nayo. Ndalephera. Dr Chilima anakakhalapo zokuti alipo pakadali pano, mukuwadziwa kwanu, anakachita chisankho ichi chimene chachitika pakadali pano chotuluka mu mgwirizano wa Tonse lero? Dr Chilima ndi munthu woti anali ndi ndaniakalira ndi mphatso zambiri zapadera. Mphatso imodzi imene inali yapadera ndiyokuti pakakhala chinthu, vuto kaya situation or issue, amapanga solve. Ikakhala ikulu kwambiri, nthawi zambiri solution yawo imakhala contrary to what many people think. Nthawi zambiri imakhala unique, ndipo ndinene kuti mwinanso amakhala ndi two three different ways of dealing with the issue. So I think that sitingathe kudziwa, palibe amene angathe kudziwa kuti akanapanga bwanji ndipo nthawi itiyo, chifukwa munthu uja panali zinthu ziwiri: chisankho chimene apanga, decision or choice, komanso the timing when he does it. Ndiye zimenezo kuti tidziwe kuti akanapanga chani komanso nthawi yanji, zovuta. Ali moyo anakambapo china chilichonse chotuluka mu mgwirizano wa Tonse? Funso limene landikanika, ndalephera. Ndinakufunsani m'mbuyomu zokuti nthawi ina yake anapangisapo press briefing kuti uwu ndi mgwirizano umene tinachita ndi chipani cha Ndi mugwirizano wa Tonse. Tinagwirizana wina alamulireko zaka 5, wina zaka 5, ndipo anafotokoza kuti ngati wina akufuna kuyimitsa mgwirizano uwu, abwere poyera, tipitenso ku chisankho. Ndinakufunsani kuti asanachititse msonkhano umene uja munakumana? So from that time mpakana pa imfa yawo, mkati mwa ndimemo, anakambapo china chilichonse chotuluka mu So mgwirizano? Ndinene kuti choncho kuti ndakhala ndikumana nawo njira zambiri. Kumpingo timakumana kawiri kawiri, kunyumba ngati friend ndimapita nthawi zina, mwina nthawi zina ndiyitana, nthawi zina ndipita, apo ndi apo. Timakambana zinthu zambiri zambiri zosiyanasiyana, koma nkhani zokuti zingakhale sensitive sindingakambe zambiri chifukwa iwo palibe, chifukwa sibwino kuti ndipereke ndemanga pa nkhani yokuti ndiyofunikanso iwonso ayikepo ndemanga. Amanena chifukwa ke mafunso ena ndikulephera kuyankha. Ndi zokuti ndikhoza kuyankha, ndimayankha, koma zokuti ndikudziwa kuti izizi nzofunika kuti nawo sayikepo Koma ndemanga, mansala sindingayankha. muli nawo? Ndibwerezenso, mansala muli nawo? Mafunso Koma amene you don't want to ndikulephera make it public ndi here. amene ndikulephera kuyankha amenewo. Mansala muli nawo? Ilonso ndalephera kuyankha. Nde mulephera kuyankha ambiritu, Dr Mtumbuka, mulephera kuyankha ambiri. Kuyankha ndiya ndiya ndayankha ambiriso, ndayankha ambiri, ndakulephera awiri okha. Kusiyana kwa philosophy ya political philosophy ya UTM ndi zipani zina ndikotani? Ine ndikuona ngati kusiyana kwakukulu nkokuti mukati muyang'ane muona kuti zipani zambiri zili ndi geographical amati base. Amanena kuti chipani ichi chili ndi base kwakuti, chipani chili ndi base kwakuti. Ndi UTM ija inapanga philosophy yokuti ndi chipani chokuti wina aliyense amene akuvomerezana ndi mfundo zawo amapezapo ngati ndiolandiridwa, amaona kuti ndiolandiridwa, kaya ndi Msilamu, kaya ndi Mkhristu, kaya ndi wa Pentecostal, kaya ndi wa Sinodi, kaya ndi wa kuNsanje, kaya ndi wa ku Ntcheu, kaya ndi wakuchitipa, kaya ndi mzimayi, kaya ndi mzibambo, kaya ndi nyamata. So I think they defined very well on how ndi chipani chokuti chimalandirira aliyense ndipo aliyense feels at home. I think philosophy imene yokuti ankanena kuti mwina akankanena kuti funa Malawi okomera aliyense, I think he lived to that principle. On Tuesday leadership ya UTM inalengeza kuti ikhale kuchitisa msonkhano wake waukulu komanso kukasankha maudindo osiyanasiyana, convention pa Chingerezi, pa 17 November chaka chino, kukonzekera chisankho cha 2025. Mukayima nawo pa mpando uti? Panopa tamva kuti kuli convention, nina posachedwa pa ineyo ndikuganiza, ndikupanga consult anthu angapo, andifunsa kuyambira kuchokera nthawi ija tinali ndi maliro. Anthu anabwera ena ma Facebook, ena inbox kumandifunsa. Ambiri amandifunsa kuti ndikayime nawo pa president. Ndinkakana kwambiri, ndipo ambiri akudziwanso ndinkakana kwambiri. Koma masabata 2 apitawo ndinayamba kuganiza kuti mwina ndichiganizire, kuti mwina ndi chinthu choti mwina tikhoza kupanga. So pano ndikuganiza, ndikupanga consult, kwatsala pang'ono kuti ndipange decide kuti mu nkhani za ma IT timanena kuti go or no go, launch or no launch. Ndiye ndili pafupifupi ndithu kufika poti ndipange chisankho chimene chikuti kodi ndilowe nawo kapena ndisalowe nawo. Anthu amene amakufikirani ndi ati? Akuchipani, akubanja la Chilima, ndi ati ati amene amakufikirani? Akuchipani. Akuchipani. Koma magulu osiyanasiyana, magulu osiyanasiyana, yeah. Akumpingo ndi akubanja ayi, sanandifikire, koma akuchipani, magulu osiyanasiyana. Ena amakambapo kuti mwina mukufuna kukapikisana nawo chisankhocho mwachipanga kale, ngakhale mwatiuza zoti simunapange, muli mkati mopanga. Chisankho mwachipanga kale kuti mukukapikisana nawo pa mpando wa president. Ya, amene adanena muja kuti pali magulu ambiri, magulu ena ndithu ali very convinced kuti akundifuna kuti ndikalowe nawo. Ndiye ndikuziwa kuti akuyankhula kuti Akufunisisa ndithu kuti ndikalowe, koma mene ananena muja, ine ndikupanga consult, kwangotsala pang'ono kuti ndipange decision kuti ndikalowe kapena ndisakalowe nawo Pamene mukupanga chisankho, anthu amene akufikiraniwo, tudziwa kuti ku UTM kukhala ndithu ma issue atatu akuluakulu: kupeza mtsogoleri wa chipanichi, kupeza mtsogoleri amene akayimirire chipanichi ku chisankho cha 2025, komanso mwina akupanga chiganizo chochita migwirizano ndi zipani zina pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Amene akupezaniwo makamaka akufuna kuti inu mugwire ntchito iti? Panopa amene akubwera kwa ine akufuna ntchito yokuti ndisogolere chipani ndikukakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa chipani kuti chipani chilowe boma, zimene akunena. Pa ballot? Yes. Nkhani yofunikira kwambiri, meaning kuti chipani cha UTM chikuganizira ndithu zozakhala pa ballot, osati kupanga ride pa chipani china. Amene akubwera kwa ine, zimene akundiuza, yes, yeah. Zimene ndikuuza zimenezo, kuti UTM ikalowa ballot mmene inapanga 2019. Ikufunanso kuchita zomwezo? Yes, 2025? Yes. Inu ndiokonzeka kuzakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa dziko 2025? Zimene ndikuganizira kuti ndipange consult, ndikupanga consult ambirimbiri. Mwina inunso kunyumba tizafika mwina kupanga ndi consult kuti mukuona bwanji. Koma ndikupanga ndi consult pompano, ndipanga chisankho chimene. Pa inu, mukakhala ngati Dr Matthews C Mtumbuka, munalowa klasi kuja, munatenga PhD, komanso mwati munalowa mu university ya ku dziko tsopano. Of life, eh. Mukaziona, mukuziona zokuti you are fit to contest as a president of this country and to lead Malawians? Ama constitution imanena kuti amene ayenera kukhala mtsogoleri wa dziko ayenera kukhala nzika ya Malawi, ndipo osachepera zaka 35, ndipo azikhala kuti ali ndi rekodi yabwino, chani, zambirimbiri. Ndi zimenezo, I am fit. Komanso mwina ndiyankhe motere, ndiyankhe kuti amene akundifikira akundiuza kuti kumene ndayendako ngati mtsogoleri zinthu zakhala zikuyenda, ndipo akuona kuti ineyo ndi munthu kuti ndikagwira chinthu zimatheka. Chinombo. Chinombo, chinombo, izoona chinombo kuti chimachedwa kuganiza, koma chikanyamuka kuti chikatenge nkhuku ija, chimanyamula. Ndiye in short, nditati ndaganiza kuti ndikufuna kupanga zimenezo, ndi zaka 46, ndapanga zambiri. Was coming, soul searching yourself, mukuziona kuti yes, I can do this? Capability, yes. Capability, yes, without doubt. Ku UTM kuli mawu okuti osaopa, osafoka, osatopa. What is your unpacking of maganizo amenewa kuti osaopa, osatopa, osafoka? Ine ndikuona kuti tiyambe ndi osaopa. Ino kuti munthu ukhale successful, apa ndiye tibweranso ku motivational talk pang'ono, chifukwa kuti munthu ukhale ndi kuti uchite bwino, successful, umayenera kuti ukhale confident, ukhale osaopa, ukhale ngati chinombo chija sichiopa chikanyamuka. Uyenera kukhala ndithu munthu wokuti umazidalira, you believe in yourself, you need self confidence. Ndiye ndikuona kuti UTM slogan imeneja ikutithandiza kuti Amalawi ife, kandi a UTM kasi a UTM, koma tizikhala ndithu anthu oti timazidalira, komanso tili ndi self confidence kuti zitheka bwanji, zitheka basi, chifukwa Malawi uyu wakhala pawo mphawi nthawi yayitali kwambiri. Kuti uchose mu mphawi, aliyense ayenera ndithu kukhala munthu woti akukhulupirira kuti nzotheka, tisaope. Ndiye kusatopa ndi nkhaniso pano ya kulimbikira, kuti tisatope. Tikati tatopa ndi pamene pano tiziyambanso, chifukwa ine ndimaona ngati ya Malawi sitilimbikira kwambiri. Alipo olimbikira ochepa, ndi ochepa. Alipo amalimbikira zoona, koma ambiri salimbikira, chifukwa kuti mukati muone Oh, mwati Amalawi alipo olimbikira ndi ochepa? Ine ndimaona choncho, chifukwa Amene akutionera pano atha kugwirizana nanu zimene mukufotokozazi, Dr Mtumbuka? Sindikudziwa, koma mukati mupite kumudzi kuja, ine nakhalapo ku Rwanda chaka chimodzi ndi Airtel. Ku Rwanda kulibe nyumba ya udzu kumwamba, zonse zamalata. Ndikutha kuona kuti m'midzi muja titathandiza anthu kuti aliyense azilimbikira, azigwira ntchito bwino, nyumba zonse zikhoza kukhala zamalata. Zotheka, zotheka ndithu. Ndiye chifukwa kuti osatopa. Ndiye ndikuwauza Amalawi anzanga kuti osatopa. Ngati muli mwina mulibe njinga, mukalimbikira, musiye kutopa, mugula njinga chaka chamawa. Zimene ndikunena, tanthauzo lake ndimene ndikuziwa kuti ena akhoza kuitembenuza nkhaniyo. Munthu wakumuzi akuwuzani kuti ife timalimbikira ndipo timalima, koma tikapita pa msika mbewu zathu akutigula mokuba. Tikapita mmashopu, malata amene mukunenawa mtengo wake ndi waukulu kwambiri, misonkho akutidula yochuluka. Zonsezi zizikutipangitsa kuti tikhalebe pamene tili paja. Zoona, koma mukafunsa wina woti wagula njinga, akuzani kuti mmene analimira chaka chatha zamuyendera. Mavuto awo alipo, koma analimbikira kwambiri, ndiye anapeza njinga ija. So nzoona. Ndiye kusafowoka ndiye kuti tikayamba ndime kuti tayamba kulimbikira, sitifowoka, tizigwira nthawi same level, consistent. Tisafowoke, tisafowoke. Ndiye kuti tizipitiza level yomwe ija. Basically zinthu zitatu zikuthandiza chinthu chimodzi, kuti Amalawi tizikhala anthu oti tikakhala ndi masomphenya, tigwire chimodzi, tigwire chimodzi chimene tagwiracho, tisachisiye mpaka chitheke. Basically samaleke ndimeneyo. Tigwire chimodzi chimene tagwiracho, tilimbikire mpaka chitheke basi, sitisiya. Mwati mudakapangabe chiganizo pa zoyima ku convention ya UTM ngati mtsogoleri? Zoona. Pamene tikukamba pano, kuli mphekesera kunjaku kuti pali anthu ambiri amene akufuna udindo wa mtsogoleri ku chipani cha UTM. Zoona. Komanso kuli kale mtsogoleri pakadali pano, Dr Michael Usi, amene anakhala mtsogoleri chifukwa cha ku imfa ya Dr Saulos Chilima. Kuli Akabambe kumeneko, kukumvekanso ena mayina ena amene akubwera, sindingatchule pano. Komanso kuli ena amene anthu akhala akuwaona kale ku UTM uko ngati mamembala, akufunanso mpando omwewo. Do you think kuti inuyo mutha kukapambana ndi kukapanga defeat anthu osewa amene ndatchula pa? Ineyo ndikapanga chisankho, output ikhala zinthu ziwiri. Mwina ndinena kuti sindiyima nawo, ndikuti ndipitiza moyo wanga mmene ulili panopa, kuyendetsa mabizinesi anga amene ndikupangira ma motivational talk ndi zina zotero. Ndikapanga chisankho kuti ndikukapikisana nawo, ndikuti pamenepo ndikhala ndi plan yokuti ndikawine basi. Mukumbukira nkati Mukawine basi? Yes, ndikuti ndipanga plan, timati strategic plan. Ndikuti ndipanga plan yowina, ndi zimene ndipange. Moti tikangomva kuti apanga chisankho, tingodziwa zoti akukawina? Ndikuti mudziwe kuti apapa mwakwera yopopa. Akukawina basi? Yeah. Mutasankhidwa kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM, tinakambapo kumbuyomu kuti kukoneka kuti kuli kugawikana. Ena akupanga zauku, ena akuti akupanga zauku, akumanena kuti ena akupanga za makandulo, ena akupanga za Dr Usi, ena akupanga zina, makampu atatu. Mutapita ngati mtsogoleri ndikukapezeka zokuti mwawina ku convention, mutha kukwanitsa ngati Dr Matthews C Mtumbuka, amene anali mzawo wa Dr Saulos Chilima, kubweretsa anthu osewa pamodzi? Ine chimene ndikuona nchokuti ndanena choyamba kuti chipani chilichonse chimakhala ndi mavuto, chimadusa nzambiri. Apapa zatigwira, palibe amene ankaganiza kuti mtsogoleri wa UTM atisiya nthawi ino. Chimene ndikuganiza chokuti kaya ndipita kukapanga nawo compete kapena ayi, or tingoyesera kuti, tiyesere kuti ndatenga chisankho choti sindikapanga nawo mpikisano, ndikuti amene apange mpikisanowo akamaliza convention ija, pakhala mtsogoleri mmodzi. Amene alephera or amene sanasankhidwe ayenera kugwira limodzi ndi nzawo uja kuti chipani chikhale chimodzi. Ine ndimaona ngati munthu amene ali professional ayenera kupanga choncho. Chifukwa chake wina akawina uja ayenera kupanga acceptance speech. Amene sanasankhidwe ayenera kupanga congratulate kuti well done, we support you. I think zikatero ndikuti vuto ilili silingakhalepo. So ineyo, whether Mtumbuka apita kaya sapita, koma formula yake ndi imeneyi. Formula ndiyokuti amene sanasankhidwe ayenera kugwira ntchito limodzi ndi osankhidwayo, ndikuti zonsezi zikhala bwino. Funso lomaliza lotsekera programu yathuyi: akadaulo ambiri pa nkhani za ndale Akumakamba kuti omwe amatsatira chipani cha UTM ali ngati anali ngati ophunzira a Yesu, kuti amatsatira chipani chimenechi chifukwa cha Chilima. Mugwirizana ndi zimenezi? Ine ndikuona ngati kuti Kuti Yesu apita, basi, nkhosa zonse zabalalika, aliyense kwawo kwawo. Ndifuna ndiyankhe. So koma mukati muone, tiyambire za Yesu zomwezo, kuti ophunzira aja amasatira Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu atamwalira, ku Chikhristu sikuti anamwalira Ambuye. Ambuye anachoka moyo wathu wapansiwu ndikupita moyo wauzimu, kumene ali ndi mphamvu kwambiri. Ndi ophunzira aja anaoneka ngati abalalika, koma kuzera mzimu, mphamvu ya Mzimu Woyera, anthu aja anabwera pakamodzi, ndipo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera ija anasanduka tsopano amphamvu kwambiri, ndipo mpingo uja unapitirira kupita kutsogolo kwambiri. Ine ndikuona ngati chimodzimodzi ku UTM, ngati tikuzera mu example imeneyo, kuti anthu amasatira Chilima ku UTM, zoona aChilima aja sikuti amwalira, chifukwa apapa tikupanga za Baibulo. Achilima aja angosintha kuchoka mu moyo umene timaona nawu kupita moyo wa uzimu. Ndi moyo wa uzimu kuja ali ndi mphamvu kwambiri, akugwirabe ntchito ndi anthu aku UTM aja. Ndi kuti anthu awa panopa tsopano ndi pamene agwire ntchito yopsa kwambiri, chifukwa kuti aChilima aja panopa ali ndi mphamvu yayikulu, ali momo mu uzimu. Ndi kuti chimodzimodzi imene Ambuye Yesu amasogolerabe mpingo uja ku uzimu, aChilima aja akusogolerabe chipanichi ku uzimu. Ndi kuti panopa, chifukwa munatifunsa nthawi ija kuti mukuona ngati chipani chipita patsogolo, nati inde, chipita patsogolo kwambiri, chifukwa kuti aChilima aja akusogolerabe ku uzimu. Ndikuthokozeni kwambiri, Dr Matthews C Mtumbuka, chifukwa chotipatsa nthawi kuti titha kucheza nanu mu program imene ya Zodiak Exclusive. Zikomo. Tikufunireni zabwino zonse. Zikomo, zikomo. Umonso ndi mmene tamalizira kucheza ndi Dr Matthews C Mtumbuka, injiniya wa zamakompyuta komanso mkulu wa business, yemwe tsopano akulingalira zoyamba ndale, kukhala pamwamba tsopano, chifukwa atiuza kuti ndalezo akuti anayamba kalekale. Ine ndileya Malekano. Pitirizani kuona mapulogalamu otsatira pano pa Zodiak. Tikumanenso sabata yamawa pamene tibwere ndi programu ina ya Zodiak Exclusive. Mwakoma nonse.